Ka Thil Tuh Jinei, Episode 3. Jiktu hin amin atahlang diu lou jikin, amin hung kiken lou ding ahi. 1995 kum a ka thil tuh, ataktak a ka tuh hung gen ding kahi jikin, ka tuhna mun le ka minte hung gen lou ding kahi. Ka loi phatah khat hi private teacher in ala pangin, boarding warden toh ala kop a. Taksa damlouna jeh a chomkhat athasang a pang dingin eihung pa a. Ka loi ngaitah khat ahi jeh chun ka kilepsan ut pon, hijeh chun athasang a kal khat pang dingin ka kisa. Boarding a chun chapang le atam talou pon, nitah lam ahi phat le chapang hon le bol thei thei akibol un, hijeh chule lekha sim din ka kisa sek a. Lekha sim masangin devotion ka bol un, lekha ka simsak pan sek a. Lekha asim jo jo u le ka lupsak chet sek a. Nitah khat hi ka chapangte lekha ka simsak jo in, in mai lam a hui lah a noptah cha ka kichut lai chun, school chung lam a chun mi khat kangset a kivan ka mun, jiphat chun ko ahi dim, ti le ngaito lou in, ka chapangte hitei din ka koi a. Jiphat chun school chung lam a chu ka kaltou a, ka va et ahile koima ala um kit poi. Ka lungthim anom tapon, jiphat chun kino deu in ka hung kumsuk a. Lupna kisenan ka kinei a. Chomkhat jo jan thip nungin veranda mi che git ka he kit a. Ka ngai hoi. Ahile, inchung lam kipan a hung kum in ka room ahung tung phat tak ahile, thip jel in ka he. Tigol thil ka tuh masakna pen ahi jikin ka lau mama mai a. Diktak in ka um ding dan le ka he poi. Ka lupna chunga chu lum in pon ka kikhu chak a. Imu lou hel in ka khovah kholo hel hi. Ajing in ken le chapang ho ken jantah a la imu thei nau em ti ka dong a. Amaho chu vang jantah in bangma ahe poi. Ajan kit a imut ding ka ti ahile, kot ahung kiu a. Mi tai git husa ka he kit ta. Jiphat chun school mun hi adik lou ahi ka hedok a. Ken le kot hung kikiu chu limsak lou a ka lupsan thotho ahile, ka room a pelkhung ka koi chu vel thum ahung kipek ding jom a. Jiphat chun kei le ka ti ahung ja mama jing ta. Kintah a thoudok a pasal chapangte room lam a chu ka che a. Amaho lak chun chapang pen gol in kinek sasan ka va kithun lut a. Ahile chapang ho chun tui ei thal un, tui ei donsak un. Jan khovah in ei kichutpi uva. Chapang ho chun ka kiang in, Jiltilpu, pasal hon la thil tuh le la lau hi ka hetsa u ahi. Ahin numei ho lau kha na ka tiu a ka gen doh lou u ahi tin agen un, ka kiang in hung het be nalai ding la hi ei tiu a. Chomkhat jo in polam a chun mi kisil git ka he uva. Pasal jijat pi chu ka umkhom vang un akanatna um poi. Tukvel ka hong u ka et u ahile koima aum kit poi. Jiphat chun lau takin, jing khovah tengin pasal chapang ho chu toh ka kichu khovah u. Ka loipa damlou jeh le bangma dang hilou ding ahi. Ajing jing in ken le school mun chu ka hung taisan tai. Pasal chapang ho chu ka lungset mama mai hi. Ajeh chu amahon bang gol a lau ma leu, numei ho lau dia u lou jeh u agen doh lou u chu ka gel ahile, thupi ka sa mama mai hi.